nangpi-etji aphan neli bor-i ponpo pusi nangtum aphan lamchak nangpilo. Lapen ke আজিও 3100 ইয়াত বসবাস কৰা কাৰ্বি, তিৱা আৰু যিমানখিনি ইয়াৰ স্থানীয় বাসিন্দা আছে, যিবিলাক আগৰ পৰা ইয়াত আছে, সেই গোটেইখিনি আজি 3100 পৰিয়ালে মাটি পট্টা পাব। যদি বাদ পৰি গৈছে, যদি কোনোবা পৰিয়ালে মাটি পট্টা বাদ পৰি গৈছে, তেনেহ'লে অহা বছৰৰ ভিতৰতে গোটেইখিনি পৰিয়ালক মাটি পট্টা দিম বুলি মই আপোনালোকক প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ। আজি মাটি পট্টা গোটেই ভাৰততে মাটি পট্টা দিয়া, যে বিনামূলীয়া পট্টা দিয়া কোনো ৰাজ্য, কোনো ষ্টেটতে নাই। ফ্ৰী পট্টা ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যনত কোনো ষ্টেটতে নাই। আজি আপোনালোকে ইয়াত কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা বহন কৰিছে মাটি পট্টা আনিবৰ কাৰণে, ল'বৰ কাৰণে যে অহা যোৱা খৰচ হওক। 0 lo, 1.0 along abangke 1 lakh apatta nelitum chiklo jonthrok angbong ron-et. Lapen aphrang neli ningkan kethom phli aphrang abangke purthimi akemang laso area ako abangke lakh pho ra suri throkkep ra isi apatta ron-et lo. Hala ke nangtum neli achievement a-book along ta theklongji. Lapen ke non la chiklo jonthrok angbong purthimi akemang amen iripon pensi 1.0 along lakh isi Karbi Anglong arat pen West Karbi Anglong arat aphan patta pi-et lo. Nelitum theklonglo along kaprek kaprek public pen lam kachepechoi interaction program along damlo, longle patta ke longle do-olang. Lasi ako nelitum purthimi akemang 2.0 irponsi lakh isi apatta nelitum keronji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen cherailo. Lapen ke vangbom vangbom pensi Amri along pini abangke bang suri kethom ra bang pharo isi inglong aso atum aphan an pini akejoi pen longle patta pipon. Longle patta nangche-endunji aphan kevang kedam avar saita council pensi pilo. Lapen ke longle patta bipham kipi pen chenglok lahai ta angton akejoi. Lapen kecho kejun ta itum Karbi Anglong Autonomous Council pensi pipon. Lasi pini laso pachetonsi pini dak Field Development kangpu Kachari Rong, lapen open stage Anujok Kesong, lapen PWD guest house kangpu, lapen ke ako tovar, atovar dopik, dak tovar loksi pangrumpet pen ke kuti pharo isi si pini Anujok Kesong. Hala dak ilitum RCC bridge hini do, hala Umswai pen ho pu Amtereng, hala dak kepar, ladak ke 30 minutes an ta dak pen lerokpo, laso tovar tame pini mesen atovar teroi longpo lapen bridge tame dak hini do, hala tame pini Anujok Kesong. Lasi ningkan isi angbong dak Chinthong Amri pen chenglok Karbi Anglong kachelar pen an theklongji. Langnon, nangtum theklonglo, neli pen Ompanai Rongjangphong tovar ta chengbomlo. Bad baki atovar an ta chengbomlo. Rongjangphong to Amtereng tovar ta klembomlo. Sob ta klembomlo. Lasi isi kachelar theklongji. Lapen college tame Chinthong Amri ke college ave. Lasi dak Chinthong along government degree college tame tanglo, January achiklo itum pon. Choklo, la tame neli hukum pithu-etlo, laso kapeklem thuji aphan. Engineer aphan pu-etlo. Ta nangcherap, halatum ta nangcherap pon nangji aphan. Nangtum chini nangji je Contempt of Court Act 1971 under section 12 ateng pen jongsi neli court case dobom ahut jongsi neli pini ason bang asai angdeng klem pulote neliphansi mo adai bang nang-en. Lapen ke law and order atum ta bang police pini nangpipedet. Supreme Court pen order dodet pen aphi, PGR, VGR thangle long pu Supreme Court pen order dodet pen aphi ke nelitum Karbi Anglong to all political party chehangpet pen, organization chehang-et pen, lapen ke social organization, intellectual, political party hang-et pen,